Nyobiahang kawéntenan parindikan titiang Ratu ring Désa Adat Ubud puniki pacang ngamargiang Sambrama wacana, Bendesa Adat Ubud, Ida Cokorda Kertiasa, S, SOS, MSc. Sebagai pembuka dalam Dharma Wacana, sajeroning nyanggra, ngaben kinembulan, warsa 2025. Part 1. Ratu sareng sami sampun ngamargiang kawéntenan adat agama dresta duéné ring jagat Ubud puniki. Nah, kawéntenan pamargi agama duéné ring Bali puniki kawastanin prawerti marga sareng nirwirti marga. Prawerti marga punika agama praktek. Sampun mamargi punika Ratu sampun mamargiang pisan punika nggih. Nirwirti marga punika agama sané ngranjing ring angga sarira. Pinaka sari-sari daripada prawerti marga punika. Kawéntenan pakebas kadi mangkin, titiang wantah mapakéling kéwanten. Pamargi Ratu ring titiang, ring adat agama puniki boya ja nénten wénten dasar. Bukan sekedar ngamargiang dresta kéwanten. Suksmané pisan punika titiang Ratu mempersembahkan punika ring Ida Betara, ring leluhur, ring sané malarapan antuk sané kabaos banten tatakan kayun, ban tatakan ten sadar. Nénten wénten kesadaran, nénten taler wénten upakara-upacara sané pacang katur. Dasarné puniki tetiga puniki upakara, upacara, wénten tatwa filsafat, sareng etika susila. Sampun mamargi niki. Titiang wantah mapakéling pamargin Ratu punika napi dasarné punika. Santukan alih-alih mangkin nénten sakadi jaman titiang nggih mengikuti baos nak lingsir tanpa bertanya untuk apa, kenapa, saking percaya mangda dados yakin. Wénten sané kabaos panca srada punika. Keyakinan kita ada Satyam, Siwam, dan Sundaram. Satyam punika panca srada, Satyam punika keyakinan, kebenaran. Antara lain, satu, masihkah kita percaya dengan Ida Sang Hyang Widi melalui itihasa prabawan-prabawan Ida makadi simbol-simbol termasuk priangan bagian daripada kawéntenan genah mempersembahkan bakti ring Ida Betara. Kaping kalih, keberadaan atman, jiwa, roh. Masihkah kita yakin dengan adanya jiwa yang menjadi sumber kehidupan ciptaan Tuhan, termasuk manusia? Yang ketiga, masihkah kita yakin dengan hukum karma? Karma puniki boya ja hukuman. Karma adalah buah hasil kerja. Hukum alam niki hukum sebab akibat. Berkah juga karma, bencana juga buah karma. Yang keempat, masihkah kita yakin dengan hukum samsara, reinkarnasi, tunimbal lahir? Niki sané unik ring Bali. Ten wénten nak Bali inkarnasi di luar purusa, ten wénten. Dadi joh ka Banyuwangi, ya. Dipisaga kan peluasnya panakné yén lekad, adi. Tung aji dajané dadi terus leluhurné budang maya gitu. Pasti tembok menék tembok. Pasti purusa. Dan niki hanya ada satu-satunya di Bali. Sané kaping lima punika kawéntenané moksa, melepaskan ikatan dunia, menyatu amor ing Sang Hyang Acintya. Nika harapan umat Hindu Bali, umat Hindu di seluruh dunia puniki adalah menyatukan sang jiwa dengan roh dan atma. Panca Srada punika. Nah, niki dasar titiang Ratu melakoni adat budaya agama. Dumugi rahayu.